kita lihat ya, di wilayah Lebak Picung ya, sebuah pohon dahannya tumbang menghalangi badan jalan. Kita lihat BPBD sudah hadir di tempat untuk mengevakuasi dahan tumbang di tempatnya menghalangi badan jalan. Ini rangkaian kendaraan yang sempat tertahan ya, karena memang pohonnya sedang berupaya dievakuasi oleh pihak BPBD dan arus kendaraan kembali lancar dari arah Pandeglang menuju ke arah Mas. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa like, comment, and subscribe Mang Uday Channel. Asik. Halo guys, halo Indonesia, selamat pagi, siang, sore, dan malam. Bertemu kembali bersama Mang Uday Channel. Welcome to my channel. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Senin tanggal 20 Desember 2021. Tepatnya tadi jam 15:15 WIB telah terjadi hujan deras disertai angin kencang. Nah, akibat hembusan angin kencang ini, salah satu pohon besar di Kampung Lebak Picung, Kelurahan Sejora Lebak, Kecamatan Rangkas Bitung itu roboh dan akhirnya menghalangi badan jalan. Nah, akibat menghalangi badan jalan, maka arus lalu lintas di badan jalan mulai dari Rangkas Bitung menuju ke Mandala maupun dari Mandala ya ke arah Rangkas Bitung itu sempat terjadi kemacetan. Namun pihak Badan Penanggulangan Bencana Daerah langsung bergerak ke lapangan untuk melakukan evakuasi terhadap pohon yang menghalangi badan jalan. Nah, setelah itu datang juga dari pihak Satlantas Polres Lebak untuk melakukan pengaturan lalu lintasnya. Oke guys, untuk jelasnya yuk kita saksikan videonya. Come on guys. Oke guys, akibat hujan deras dan angin kencang, ini salah satu dahan pohon patah dan mengakibatkan menghalangi badan jalan sangat cukup pada jalan. Ini BPBD kita lihat sudah tiba di lokasi untuk memangkas dahan pohon yang kondisinya patah dan menghalangi badan jalan Rangkas Bitung Pandeglang. Ini kita lihat arus lalu lintas sudah mulai bisa dikendalikan dan tidak terjadi hambatan, meskipun memang awalnya terjadi kemacetan beberapa kilometer ke belakang. Guys, kita lihat ya, di wilayah Lebak Picung ya, sebuah pohon dahannya tumbang menghalangi badan jalan. Kita lihat BPBD sudah hadir di tempat untuk mengevakuasi dahan tumbang di tempatnya menghalangi badan jalan. Ini rangkaian kendaraan yang sempat tertahan ya, karena memang pohonnya sedang berupaya dievakuasi oleh pihak BPBD dan arus kendaraan kembali lancar dari arah Pandeglang menuju ke arah Mas.
Saya kita ini sakit bola. Gimana tuh? Kali. Semuanya. Ajak sapi. Wah, anu luhurnya, luhur. Tadiku. Oh, enggak sudah itu. Selamat sore Kak. Sore, Pak. Tadi gimana kejadiannya Kak? Ini kejadiannya pas hujan terus angin Hujan gede. kenceng ya? Udah gede ya angin. Beserta angin Kalau kencang. hujan mah enggak sih, enggak kencang. Angin doang yang kencang. Iya. Terus Tiba-tiba roboh. sebelum tumbang sempat kedengar suara krek. Iya. Iya. Kedengar ya? Iya. Nah terus silakan lari ke depan. Enggak, di sini doang nih. Di sini. Tapi Ya, udah lihat posisinya lagi hujan sih. Udah lihat itu patah. Udah di bawah. Udah di bawah gitu. Iya. Nggak mencelakai warga, Enggak ada yang lewat. Cuma motor doang tadi satu yang punya ini nih. tapi nggak kena ya? Kena Maksudnya nggak dikit rusak? doang. Enggak rusak. Nggak rusak. Nah terus pasca runtuh ngeganggu ini nggak arus lalu lintas tadi? Iya, pasti. Pada berhenti semua. Pada berhenti semua. Terus Macet. warga ngatur-ngatur lalu lintas gitu? Iya, anak kecil. Oh gitu ya? Iya. Oke Kang, makasih ya Kang. Sama-sama. Ya kita lihat ini proses evakuasi ya, dahan pohon yang masih menghalangi badan jalan di Lebak Pitung, Desa Kelurahan Cijono Lebak. Kita lihat antrian kendaraan masih terjadi dan diakibatkan terhalang oleh dahan pohon besar yang tumbang di Jalan Rangas Bitung Pandeglang atau tepatnya di Kampung Lebak Pitung. Kita lihat ada anak-anak juga yang melakukan pengaturan arus lalu lintas karena memang proses evakuasi dahan pohon yang tumbang masih sedang berjalan.